Helo, Geraint Hardy dwi a chroeso i bodlediad Cymru Iach ar waith gan Iechyd Cyhoeddus Cymru. Yn ystod y gyfres, byddwn yn sgwrsio gydag arbenigwyr ynghylch gwahanol broblemau iechyd yn y gweithle, yn cynnig wybodaeth a'r gefnogaeth mae cyflogwyr ei angen i gadw gweithlu Cymru'n iach ac yn y gwaith. Yn y bennod hon, byddwn yn trafod COVID-19 a llesiant meddyliol staff. Mae'n bwysicach heddiw amddiffyn ein iechyd meddwl nag erioed o'r blaen, a bydd hynny'n parhau i'r dyfodol. Mae COVID-19 wedi effeithio ar bob rhan o fywyd pob dydd ac wedi newid y ffordd ydyn ni'n byw, yn gweithio ac yn cymdeithasu. Mae'r cyfnod rhyfeddol hwn wedi bod yn anodd i lawer ac wedi rhoi llawer o dan bwysau. Yn sicr mae'n gallu ddygymod neu i addasu wedi cael ei brofi. Gall gwybod ble i gael gwybodaeth ac arweiniad neu gefnogaeth ddefnyddiol fod y help i gadw iechyd meddwl positif ac i gael ychydig o help pan mae ei angen. Claire Lynch, Hyfforddwr Lles ac Adnoddau Dynol RCS Cymru sydd yma gyda ni heddi i sgwrsio ynghylch sut i gefnogi llesiant meddyliol yn y gweithlu. Claire, i ddechrau, croeso cynnes i ti. Diolch yn fawr iawn. Mae'n bleser i gael ti yma heddi a lot i drafod mae hynny'n sicr, felly o'n i'n syth amdani. Sut mae'r pandemig COVID-19 wedi effeithio ar llesiant meddyliol pobl te? Wel, mae'n bwysicach heddiw i amddiffyn ein iechyd meddwl nag erioed o blaen. Mae Covid wedi effeithio ar bob agwedd o fywyd pob dydd a wedi newid y ffordd rydyn ni'n byw, yn gweithio ac yn cysylltu ag eraill. I lawer ohonom, mae'r cyfnod eithriadol hwn wedi bod yn hynod o anodd, yn cynyddu stres a phryder ac hefyd yn profi'n gallu i ymdopi neu addasu. I lawer bydd yn rhyddhad mynd yn ôl i gweithle, bydd yn newid a fydd yn cael ei groesawu, ond i eraill bydd newid ei harferion, ei swyddi, ei hamgylchedd ac mewn rhai achosion ei sefyllfa cyflogaeth yn gallu teimlo'n llethol ac yn hollol ansicr. Mae'n rhaid canolbwyntio ar gefnogi iechyd meddwl gweithwyr am nifer o resymau allweddol. Yn gyntaf, mae'r ansicrwydd sy'n dal ynghylch y feirws a'r newidiadau rheolaeth yn y cyfyngiadau yn gallu dwysau'r teimladau o stres neu bryder. Nid yw llawer o rieni sy'n gweithio yn gallu cael llawer o help gyda gofal plant, a maen nhw'n gorfod dysgu plant gartre heb wybod pa bryd nac am ba mor hir y bydd ysgolion ar agor eto. Mae gweithio o gartref am cyfnod hir yn golygu fod llawer wedi ei hynysu oddi wrth gydweithwyr, arferion, cysylltiadau a gweithgareddau cymdeithasol. Mae swyddi yn gallu newid a mae llawer yn teimlo ei bod yn colli ei hadnabyddiaeth, ei diben a'i gwerth hefyd yn y gwaith. Mae'r cydbwysedd rhwng gwaith y bywyd a'r ffiniau rhwng gwaith a chartref yn gallu dod yn fwy aneglur ac yn fwy o broblem wrth ddal i weithio o'r gartre. Yn ola, swn i'n dweud, bydd llawer yn ofni am ei swyddi, yn enwedig yn y sectorau hynny sydd wedi ei effeithio'n ariannol gan y pandemig yma. Mae dysgu sut i sylweddoli pa bryd mae'ch iechyd meddwl chi neu'ch gweithwyr mewn perygl a gallu gwneud rhywbeth yn ei gylch yn gynnar yn gallu rwystro pethau rhag mynd neu teimlo yn waeth. Mae'n bwysig hefyd gwybod ble i gael help. Mae dolenni ar wefan Cymru Iach ar waith i nifer o sefydliadau a gwasanaethau sy'n gallu rhoi gwybodaeth a chefnogaeth. A Claire, beth yw'r ffordd orau o gefnogi gweithwyr sydd wedi dioddau o stres neu bryder o ganlyniad i'r pandemig neu o weithio o gatre? Cwestiwn da. Mae'r peryglon i iechyd pobl o'r pandemig hwn yn rhai seicolegol yn ogystal â rhai corfforol. Bydd llawer o bobl wedi cael amser anodd yn ystod y cyfnod clo, a bydd rhai wedi bod yn bryderus oherwydd llawer iawn o wahanol bethau ac amgylchiadau. Mae iechyd meddwl o hyd yn amrywio, felly dylai trafod llesiant fod yn rhan o bob sgwrs rheolwr a'i staff. Dylai unigolion sydd eisoes gyda chyflwr iechyd meddwl fel pryder neu iselder
fod wedi gael cynnig cefnogaeth ac addasiadau a thrafodiaethau rheolaidd i'w helpu i aros yn iach yn ystod y pandemig. Efalla, y bydd llawer o rhai eraill wedi profi neu wedi datblygu cyflyrau iechyd meddwl newydd oherwydd y cyfnod clo neu am resymau eraill. Nid pawb sy'n gallu deall arwyddion a symptomau iechyd meddwl gwael, a mae'n anodd i rai siarad am hynny na hyd yn oed dderbyn ei bod yn digwydd. I gyflogwyr, mae'n gallu bod yn anodd gweld a yw rhywun sy'n gweithio o adref yn diodda, neu rhoi cefnogaeth i'w helpu. Felly, swn i'n deud, i atal hynny, dylai bob gweithwyr gael cynnig cefnogaeth sy'n hawdd i gael, enghraifft trwy gymryd rhan mewn raglen o gymorth i weithwyr neu wasanaethau cefnogi lleol. Datblygu diwylliant yn y gwaith sy'n gwneud i bobl deimlo ei bod yn ddiogel ac yn hawdd sôn am ei iechyd meddwl. Dyna'r ffordd orau o cefnogi gweithwyr trwy heriau'r pandemig hwn. Wrth symud yn ôl i weithio yn y gweithle, bydd sefydlu a chynnal perthnasau ar sail ymddireidiaeth gry rhwng rheolwyr a thimoedd yn helpu gweithwyr i fynegi pryderon ac i ofyn am gefnogaeth. Mae gofyn i reolwyr ddangos empathi i leddfu pryderon gweithwyr ac i ddarparu neu gyfeirio unigolion at y gefnogaeth briodol. Bydd gofyn i reolwyr hefyd fod yn barod i drafod addasu swyddi, adnoddau neu drefniadau gweithio mwyn helpu gweithwyr i ddod yn ôl i'r gweithle. Gallai dod yn ôl yn raddol neu mewn cyfnodau helpu rhai gweithwyr i ddod yn ôl i'w swyddi. Rhywbeth arall yw gallai ystyried sefydlu swyddi cefnogol fel hyrwyddwyr llesiant neu hyrwyddwyr newid yn y sefydliad fod yn ffordd o sefydlu llwybrau i weithwyr gael cefnogaeth gan eu cydweithwyr. Wrth gwrs, weithiau, efallai na fydd unigolion isio siarad am eu pryderon iechyd meddwl gyda'u rheolwr llinell uniongyrchol. Felly gallai cynnig ffordd arall at y gefnogaeth sydd ar gael fod yn rhan bwysig o gefnogi llesiant yn y gweithle. Mae'n bwysig hefyd i beidio anghofio'r staff reoli a goruchwylio. Mae rheolwyr hefyd yn gallu bod o dan bwysau a theimlo'n bryderus a bregus, yn enwedig os ydyn nhw'n ceisio cefnogi mwy ar eu timoedd. Mae'n bwysig fod cyflogwyr yn cynnal cefnogaeth, hyfforddiant ac arweiniad fel bod rheolwyr hefyd yn gallu rhoi sylw i'w llesiant nhw eu hunain wrth gefnogi pobl eraill i wneud hynny. Ie, yn sicr. Yn anffodus, mae marwolaeth yn rhan anatod o COVID-19. Be yw'r ffordd orau gall gyflogwyr gefnogi gweithwyr sydd wedi cael colled yn ystod y cyfnod yma te? Wel, mae cyflogwyr yn gallu chwarae rôl enfawr mewn helpu gweithwyr i fyw gyda phrofedigaeth, trwy yn gyntaf ei gydnabod. Mae'n bwysig ymestyn allan at bobl sydd mewn profedigaeth a gwrando a chanfod ffyrdd i'w cefnogi'n unigol. Efallai na fydd rhai bobl isio siarad ar unwaith am ei profedigaeth, ond bydd y rhan fwyaf yn falch o gael cynnig cefnogaeth hyd yn oed os na fydden nhw'n teimlo'n barod i ymateb yr adeg hynny. Mae pawb yn ymateb i alar yn ei ffordd ei hunan, sy'n gallu cael ei ddylanwadu gan lawer o ffactorau mewnol ac allanol, megis profiad blaenorol, crefydd, credoau, personolaethau a'r perthynas oedd ganddynt gyda'r ymadawedig a natur y farwolaeth hefyd. Mae yna llawer o fodelau o alar yn dangos pobl gydag amrywiaeth eang o emosiynau fel gwadu, dicter, eogrwydd, bargeinio, iselder a derbyn, ond mae profiad pawb o alaru yn unigryw. Gallai ffactorau ychwanegol y pandemig hwn hefyd fod wedi cymlethu'r profiadau a'r emosiynau hynny. Efallai nad oedd rhywun wedi gallu dweud ffarwel na ddreulio amser gyda ffrindiau a perthnasau, wedi methu galaru neu deimlo y gallai fod yn bosib atal y farwolaeth a'i bod y tu allan i drefn naturiol pethau.
Nid yw rhai bobl yn gallu dechrau galaru oherwydd nad oedden nhw wedi gallu bod yn bresennol yn yr angladd neu efallai heb di dreulio amser gyda'r ymadawiedig cyn y farwolaeth. Mae galar hefyd yn gallu gweithygu cyflyrau iechyd meddwl, ond eisoes yn bodoli ac yn gallu arwain at anhwyldera galar estyniedig, ymddygiad o hunan anafu neu feddyliau, gweithrediadau o hunanladdiad. Felly mae'n hollol bwysig cefnogi gweithwyr sydd eisoes gyda chyflyrau iechyd meddwl i'w helpu nhw trwy eu profedigaeth a'i galar. Mae werth feddwl bod pobl yn aml yn galaru dros gyfnodau gydol ei oes wrth i rhywbeth newydd dangos yr ymadawedig mewn ffordd wahanol. Gallai penblwyddi, siliau'r mamau neu'r tada, priodasa fod i gyd yn anodd. Os digwyddodd y farwolaeth yn ystod y pandemig, gallai pethau fel posteri, gwybodaeth a thrafodiaethau yn y gweithle sbarduno atgofion. Gall cyflogwyr gefnogi eu gweithwyr mewn gwahanol ffyrdd. Mae gennym fi enghreifftiau fel cynnig cydymdeimlad a sicrhau gweithwyr fod eu cefnogi trwy hyn yn flaenoriaeth. Can fod y ffordd orau o gadw mewn cysylltiad, ella e-bost, ella trwy'r ffôn, mae gan pawb ei dewis, felly canolbwyntiwch ar y person. Mi allwch chi ceisio ganfod a ydyn nhw isio i'r cydweithwyr wybod a faint o wybodaeth ddylen nhw ei gael ynghylch y brofedigaeth. Os yn briodol ac os bydd gofyn, soniwch am y polisia gwyliau a fyddai yn ei galluogi i gael amser i ffwrdd oherwydd profedigaeth. Dangoswch arweiniad cydymdeimladol, didwyll, drwy ddangos eich hunan ei bod yn beth normal bod ar gael i gael sgwrs ynghylch marwolaeth a phrofedigaeth. Mi allwch chi ystyried sefydlu hyrwyddwyr llesiant fel adnodd yn eich gweithle, darparu hyfforddiant a ymwybyddiaeth i ddeall ac i ymateb i brofedigaeth a galar. Gallai hyrwyddwyr hefyd fod yn adnodd ar gyfer sefydlu rhwydweithiau o gefnogaeth fel cyfeirio, caffis galar neu rhwydweithiau rhithol. Un syniad arall bysa i gwneud yn siŵr ei bod yn hawdd cael gwybodaeth ynghylch cefnogaeth fewnol ac allanol. Gwneud yn siŵr bod y rhain yn addas ar gyfer amgylchiadau aelod o staff o ystyried natur y farwolaeth, y berthynas, crefydd a sensitifrwydd diwylliannol. Mae profedigaeth oherwydd COVID-19 yn gallu codi ofn ynghylch meidroldeb yr unigolyn ei hunan. Gallai dod yn ôl i'r gwaith, godi ofnau y gallai'r person ei hunan neu'r teulu ddal y feirws. Dylai rheolwyr geisio ymateb yn gefnogol i geisio deall eu pryderon a gwneud addasiadau yn ôl y gofyn. Hefyd, ystyried ychwaneg o addasiadau, cefnogaeth a fydd yn galluogi'r aelod o staff i wneud ei gwaith. Ella ymestyn terfynau amser neu lleihau yr llwyth gwaith, gwyliau os bydd yna ddyletswyddau newydd, ella fel gofalydd ar ôl y brofedigaeth. Gall hyrwyddwyr llesiant neu gyflogwr gyfeirio at asiantaethau cefnogol yn y gymuned, fel cruise, enghraifft o elusen brofedigaeth genedlaethol sy'n rhoi cefnogaeth a chyngor i blant, pobl ifanc ac oedolion hefyd. Un elusen arall yw Sudden, sy'n cynnig help i bobl sydd wedi cael profedigaeth annisgwyl oherwydd COVID-19 neu unrhyw salwch arall neu digwyddiad sydyn neu hunanladdiad. Maen nhw'n cynnig cefnogaeth am ddim yn y 10 wsos cyntaf y brofedigaeth. Ie, diolch ti, Claire. Lot o wybodaeth gwych yn fyna. I ni gyd i bod yn gweithio o adre. Sut all cyflogwyr gefnogi eu gweithwyr i ofalu am llesiant wrth iddyn nhw weithio o bell te? Ia, da ni gyd wedi dysgu trwy wneud, dwi'n meddwl. Mae canran arwyddocaol o'r gweithlu wedi bod yn gweithio o gartref am gyfnod hir yn wir. Llawer yn llwyddiannus, ond i lawer mae'r cyfnod wedi bod yn anodd ac yn galed, gorfod jyglo cyfrifoldebau gwaith a gofalu am
a dysgu'r plant o gartre, teimlo'n ynysig a cholli cysylltiadau cymdeithasol. Dylai cyflogwyr ystyried eu cefnogaeth ar gyfer gweithwyr sy'n byw ar eu pennau hunan neu mewn ardaloedd gwledig, ella pobl sydd â chyfrifoldebau gofalu, eisoes yn dioddau cyflyrau iechyd a hefyd rhai o'r grwpiau BAME a allai fod mewn mwy o berygl wrth ddal y feirws. Mae cyfnodau hir o weithio gartref hefyd yn gallu cynyddu'r perygl o gael ei hynysu a bod ei llesiant corfforol a meddyliol yn anffodus yn dirywio. Dylai'r cyflogwyr ystyried gweithredu rhai o'r strategaethau canlynol i gefnogi staff sy'n gweithio o bell. Mae yna llawer o bethau gallwch chi wneud. Cynnig hyfforddiant, mentora a hyfforddiant ymwybyddiaeth i ddatblygu cydbwysedd da rhwng gwaith a bywyd. Mae cadw gweithwyr mewn cysylltiad â'i gilydd, hyrwyddo cymunedau ar-lein, cyfarfod yn rhithol, quizzes, adeiladu tîm, y fath yna o bethau i gyd yn helpu i gadw cysylltiadau cymdeithasol o bell. Syniad arall yw i annog gweithwyr i greu ffiniau effeithio rhwng gwaith a chartref, cael egwyl, defnyddio gwyliau, cynnal arferion gwaith, amseroedd dechrau a gorffan, egwyl am ginio. Ystyriwch ddefnyddio restrau cadw llygad ar oriau gwaith cartref i annog gweithwyr i geisio rheoli ei diwrnod. Cysylltwch gyda cydweithwyr ac ystyried eu llesiant eu hunan cyn ei bod yn gorffen gwaith am y diwrnod. Addasu disgwyliadau ynghylch beth sy'n gyreiddadwy wrth weithio mewn swydd o gartref. Ystyried y pethau ychwanegol sy'n tynnu sylw, y newidiadau mewn adnoddau ac effaith y pandemig ar farchnad darged eich sefydliad. Sicrhau fod rheolwyr yn cael eu hyfforddi i edrych am arwyddion o iechyd meddwl a chorfforol gwael. Dydy hi ddim mor hawdd ei hadnabod wrth weithio o gartref. Gall cyflogwyr hefyd darparu seinffwrdd ar gyfer llesiant gweithwyr, rhedeg arolwg, gofyn am adborth a chynnal fforymau agored i rannu pryderon ac i nodi atebion neu y gefnogaeth sy'n bosib. Datblygu swyddi hyrwyddi'r llesiant fel dwi wedi deud o blaen, fel adnodd i gefnogi gweithwyr, hyrwyddo llesiant da a gwneud pwynt o gysylltu gyda'i thimoedd. Ystyried hyfforddi rhai gweithwyr mewn cymorth cyntaf iechyd meddwl, y gellid ei gynnig o bell, i gefnogi cydweithwyr ac i annog trafod pryderon iechyd meddwl yn agored. Un peth arall, ystyried datblygu cynllun gweithredu amser i newid, i drafod camau y gallai'r sefydliad ei cymeryd i gefnogi iechyd meddwl yn y gweithle ac i lleihau'r stigma. Ie, Claire, a un gair arall ni wedi clywed lot yn ystod y COVID-19 yma yw gwyntlwch, sef resilience. Sut mae cyflogwyr yn gallu cynyddu gwyntlwch resilience ei staff te? Wel, mi allith cyflogwyr wneud rhai pethau syml a rhad i gefnogi iechyd meddwl a llesiant gweithwyr ac i gynyddu gwydnwch yn y gwaith. Enghraifft, swn i'n deud, gwella moral ac ysgogiad, gwella cadw staff, lleihau absenoldeb a phresynoliaeth, lle mae rhywun yn y gwaith ond ddim yn medru perfformio, cynyddu cynhyrchiant, effeithlonrwydd a pherfformiad, cynyddu elw a lleihau costau busnes. Gallai hynny hefyd wella enw da a brand y sefydliad tra yn ddangos dyletswydd gofal clir fel cyflogwr. Mwyn adeiladu gwydnwch a dod yn weithle gwell, mi ddylai sefydliadau meddwl am pethau fel greu diwylliant o gefnogaeth ble mae gweithwyr yn teimlo fod eu lleisiant nhw yn cael eu clywed a'i syniadau'n cael eu hystyried, eu bod yn cael eu gwerthfawrogi, a bod gan ei swydd ystyr a diben, eu bod yn gallu uniaethu gyda chwarae rhan allweddol yn natblygu sefydliad. Dylai cyflogwyr geisio cael gwared ar stigma ynghylch iechyd meddwl yn y gweithle. Os bydd gweithwyr yn teimlo fod ganddyn nhw gefnogaeth i siarad am eu iechyd meddwl
a datgelu pryderon yn gynnar heb ofni stigma, yna maen nhw'n debycach o ofyn am gymorth yn gynharach. Meddwl am annog cydbwysedd gwaith a bywyd da. Datblygu cyfarthrebu sy'n canolbwyntio ar y person. Cefnogi ymarferion gweithio hyblyg a chynnal perthnasau cymheriad a chysylltiadau cymdeithasol o fewn eich gweithlu. Mae goruchwyliaeth ffurfiol gyson yn rhan hanfodol o adeiladu ymddirieudaeth ac yn rhoi cyfle i weithwyr leisio eu pryderon. Ond peidiwch â disgwyl i rywun ddod ymlaen. Gwnewch yn siŵr fod cwestiynau llesiant yn rhan o'ch goruchwyliaeth. Goruchwyliwch weithwyr yn fwy anffurfiol rhwng y sesiynau ffurfiol yna. Os penderfynir gweithredu, gwnewch yn siŵr fod y rheolwyr yn gwneud hynny'n briodol a, hollol bwysig, bod cefnogaeth ar gael. Gwella amgylchedd ffisegol a rhithiol eich gweithle, hysbysebu'r llwybrau cefnogaeth sydd ar gael megis EAPS, sef rhaglen gymorth i weithwyr, gwasanaethau iechyd galwedigaethol, gweithredu hyrwyddwyr llesiant, cymhorthion cyntaf iechyd meddwl, a sicrhau fod yn sefydliad yn ymwybodol o'r gefnogaeth gymunedol sydd ar gael yn lleol i daclo achosion o lesiant meddyliol gwael. Mae RCS yn darparu amrywiaeth o wasanaethau wedi eu hariannu yn llawn i helpu unigolion a busnesau i wella iechyd a llesiant yn y gwaith. Mae hynny'n gynnwys cefnogaeth a therapia i bobl gyflogedig ac hunan-gyflogedig, a'r hyfforddiant, y teclynnau a'r adnoddau i helpu busnesau bach a chanolig i ofalu am iechyd meddwl a llesiant eu gweithlu. Mae gennym ni wefan sef rcs-wales.co.uk ac e-bost hello@rcs-wales.co.uk. Rhif ffôn dim 1745 336 442 a mae yna cefnogaeth yna ac ar gael therapia a cefnogaeth i gweithwyr dros Môn, Gwynedd, Conwy a Sir Dimbych a mae'r cefnogaeth busnes ar gael dros Môn, Gwynedd, Conwy, Sir Dimbych, Ceredigion, Sir Gaerfyrddin a Sir Benfro hefyd. Gall pobl sy'n gweithio ledled Cymru ac mewn sefydliad o unrhyw faint gael hyd at 9 mis o gefnogaeth llesiant am ddim trwy'r rhaglen Able Futures neu trwy'r wasanaeth cefnogi iechyd meddwl mynediad at waith Remploy. Cefnogaeth ar gyfer iechyd meddwl yn y gwaith yw'r gwasanaeth cefnogaeth iechyd meddwl Able Futures a cefnogaeth iechyd meddwl ar gael trwy Remploy. Ewch hefyd at Mind Cymru sydd wedi cynhyrchu canllaw i greu gweithle sy'n iach yn feddyliol. Wel, Claire, diolch i gael yn y ti. Gymaint o wybodaeth yn fyna a gwybodaeth hynod o ddiddorol hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn i ti am damser di. Diolch yn fawr iawn. A dwi'n siŵr dim ond cyffwr a wyneb hwn fel pwnc nathon ni heddi. Felly dylai cyflogwyr a gweithwyr sy'n chwilio am ragor o gyngor ac arweiniad ymweld â gwefan Cymru Iach ar waith, ble mae amrywiaeth o wasanaethau cefnogi a chanllawiau ymarfer gorau ar gael. A dyna ni am y bennod hon o bodlediad Cymru Iach ar waith. Os ydych chi wedi mwynhau'r bennod, croeso chi ei rannu gyda chyd gyflogwyr, neu ysgrifennwch adolygiad ar eich app podlediad i gwneud yn haws i bobl eich chanfod. Geraint Hardy dwi a dyma bodlediad Cymru Iach ar waith ar ran iechyd cyhoeddus Cymru. Diolch am wrando.